اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Һәр әсә ғазиз балаһына тик яҡшылыҡ ҡына теләй. Уның күңеле шулай мәрхәмәтле, изге булып яратылған бит. Аллаһҡа ялбарғанда ла үҙен онотоп, иң әүәл күҙ нуры сабыйын ҡайғырта. Бәхет, ныҡлы һаулыҡ һорап ихлас дуға ҡыла. Ғәҙәттә улын йә ҡыҙын арҡаһынан һөйгәндә лә, ырыҫлы тормош теләйем, сәләмәт, тәүфиҡлы бул ҡолонсағым, тип яратыр гүзәл әсә. Нимә һуң ул тәүфиҡ? Был һүҙҙең айышына бөгөн күберәк өлкәндәр төшөнәләр. Ни аңлатҡанын белмәүселәр ҙә осраштырғылай. Һәр хәлдә шулай тойола. Сөнки күркәм һүҙҙе бөгөн ҡулланыусылар һирәгәйҙе. Ҡылыҡҡа, әхлаҡҡа бәйле тыйнаҡлыҡ, шуның менән Аллаһтың рәхмәтенә ирешеү, тәртип мәғәнәһен үҙ эсенә ала был һүҙ. Ҡәҙерле кешеләребеҙ ҙә ихлас доғаларында тап шуны күҙ уңында тота. Беҙгә күп изгелек теләй. Бер ваҡыт миңә бер студент әйтә инде, мына минең әхирәтем нисә йыл буйына намаҙ уҡый, уның холҡо үҙгәрмәй, ниндәй ҡыҙыу холоҡло, һаман да шул холоҡло булып ҡалып бара, уның ни файҙа уның намаҙ уҡыуынан тип. Әлбиттә, беҙ икенсе кешеләрҙәге насар һыҙаттарҙы тиҙерәк күрергә тырышабыҙ. Әммә ләкин дингә килгән кеше, ул психологик яҡтан да, үҙенең характер яғынан да үҙгәрмәй икән, тимәк, ниндәйҙер яҡтан эшләп еткермәй тигәнде аңлата. Бөгөнгө көндә беҙ мына фәлсәфәви яҡтан тип әйтәйек инде, философияла шундай бер ҡыйын ғына термин бар, экзистенциаль яҡтан, ул булмыш, тормош кешенең үҙенең нисек бар, шул тәбиғәте тәүфиҡ тип атарға була, шул тәүфиҡте, балалыҡты, тыумыштан беҙгә бирелгән ихласлыҡты, шуны асыу, тыуҙырыу һәм уятыу тиһәк тә була. Ул һәр бер кешегә тыумыштан бирелгән була ул. Йәшәй, беҙ ниндәйҙер белемдәр ала, ниндәйҙер тормош һынауҙарын үткәндә, йә ҡатып ҡалабыҙ, йөрәгебеҙ яралана тип әйтәйек инде, кешеләргә ышанысыбыҙ кәмей. Шуға күрә беҙ ошо балалыҡ ихласлығын, тәүфиҡте юғалтабыҙ, ябабыҙ, күмелеп ҡала. Шуға күрә ғалимдар, айырыуса философтар, мына философияла мудрость дигән термин бар, мин уны башҡортса хикмәт кенә тип түгел, тәүфиҡ тип тә синонимын әйтер инем. Ул, тимәк, һин алған ғилемдәрең юғары булһа ла, ни тикле һинең донъяуи дәрәжәң ниндәй кимәлдә булһа ла, ошо балалыҡ ихласлығыңды, тәүфиғыңды юғалтма, үҫкән ыңғайы һаҡлап алып ҡал тигәнде аңлата инде. Ошо төп фәлсәфә. Шуға күрә мин үҙем бына эштә, Башҡорт дәүләт университетында эшләйем бит инде, студенттарға һәр ваҡыт әйтәм, ниндәй генә белем алһағыҙ да, иң мөһиме, һеҙҙең профессиональ һыҙаттарығыҙ яҡшы яҡтан асылһын өсөн, һеҙ тәүфиғығыҙҙы һаҡлап алып ҡалырға тейешегеҙ, тәүфиҡле булырға тейешегеҙ тип. Шуға күрә был да ныҡ мөһим яҡ. Ихсан ошо тәүфиҡҡа өйрәтә бит инде исламдың 3-нче нигеҙе. Уны ябай китаптар уҡып ҡына, тем более интернеттан белеп алып ҡына алып булмай. Шуға күрә бында бик һаҡ булырға кәрәк. Динебеҙҙә мин күп ғилем алдым, хәҙер яуланған уңышҡа кинәнеп, тик кенә йөрөргә лә мөмкин тигән төшөнсә юҡ. Мин минлеккә түгел, тәүфиҡҡа нигеҙләнгән белем генә әҙәм балаһына ҡәнәғәтлек бирә, даланлы, сәғәҙәтле тормошҡа алып килә. Илаһи ярҙамынан айырмаһын беҙҙе Раббыбыҙ.